Үтүө күнүнэн, күндү доҕоттор! Мин Туйаарабын. Доҕотторбун кытта Саха Глобал диэн түмсүүнү тэриннибит. Уонна бу олунньу ый устата төрөөбүт тылбыт туһунан араас хайысхаҕа темалары кэпсэттибит. Төрөөбүт тылбыт, сахабыт тыла хайдах баар буолбутай? Бу манна кырдьык монгол тыла элбэх дуу, түүрдэр тыллара эбитэ дуу? Ол туһунан биһи барытын ыйыттыбыт. Кыым хаһыат сүрүн редакторын холбуйааччытыттан Альберт Капрыновтан. Саха тылын уонна историятын туһунан диэн ити Дьулус Осипов эрдэ эрэппитэ. Кини хайдах сайдан кэлбит буолуон сөбүн диэн. Тоҕо бу биһиги тылбыт хороҕо түүрдүү курдугуй, хороҕо монгуоллуу курдугуй быыһыгар биллибэт төрүттээх тыллар уонна оттон ол тоҥус маньчжур тыллара бааллар диэн. Тэмэ быһа холоон онно бэлэмнэммитим. Үрбэм үүтэҕэ батыам дии саныыбын. Өссө элбэх буолара буолуо. Чэ туох диэн мин бэйэм буллаҕына саха халаатын бүтэрбитим сөп. Саха халаатын бүтэрбитим. Идэ ол гынан баран идэтийиим чэ туох диэххэ эбит чэ түүр тылларыгар оҕус майгыннаах. Чэ турок тылын үөрэппитим, алтаай тылын үөрэппитим, былыргы самаан тылын үөрэппитим, былыргы түүр тылын үөрэппитим гынан баран хаһан даҕаны ити тыллары наука таһымынан, билим таһымынан дьарыктамматаҕым. Онон мин кэпсиирим наука тиһэх инстанцията буолбатах. Ону бэйэҕит оттон бастаан-атахтаан ылыаххытын сөп. Онон олох судургутук кэпсиибин. Туох диэн чэ саха омуга хантан үөскээбитин туһунан туох наһаа элбэх туох баар дии, мөккүөр баар. Ити хороҕотун Егор кэпсээтэ. Ким эрэ сахалар манна бу тыйыс тымныы айылҕалаах саха иһигэр бэйэлэрэ былыыр-былыргыттан таас үйэтин саҕаттан быһа олороллор диэн этэр. Ким эрэ көһөн кэлбиппит диир. Тэ ол гынан баран мин иһин биир оҕурууттан көһөн кэлбиттэрин тугун тутуһабын диэн өйдүүбүн сөп. Аны туран буллаҕына итиннэ ити Егор эмиэ эппитэ генетика диэн аныгы наука билим халаата кыттыһан букатын туох даҕаны улахан үрдээх улахан уларытыылары киллэрэн турар. Тойхана биһиги урут хоҕуруттан кэлбиппит диибит, ол гынан баран чэ элбэх омук хаан куспут диибит гынан баран генетика олох букатын атыннык кэпсиир. Оттон онно эмиэ баҕар тохтуохпун сөп, наада буоллаҕына. Чэ ол гынан баран маннык диэн. Мин өйдөбүлбүнэн хахалар диэн бу хаха иһигэр былыр-былыргаттан ити кулун атах культурата этэрин курдук ол быһа холоончо ону сүөлэртэн хаҕалаан саха иһигэр сүһүөх-сүһүөх кэлэн барбыт омукпут. Омук ол ылла даҕаны э давай саха иһигэр көһөн барабыт ту диэн бары тыһыынчанан сүүһүнэн киһи көһөн кэлбэт буоллаҕа иһин биир. Иһин биир барар гайдык сүһүөх-сүһүөх бастаан аҕыйах киһи кэлэр онтон кимнээх эрэ кэлэллэр онтон аймахтарбыт онно бааллар үһү диэн аргаайдык айанныыллар. Онон буллаҕына сүһүөх-сүһүөх ити ити эргиннэртэн кэлбит буолуохпутун сөп диэн. Сөп. Аны туран туох диэн саха тыла дьардьамата уҥуоҕа бүүс-бүтүннүү түүрдүү. Ол онно туох даҕаны хаарбахтаммат. Дьардьамата диэн тугу этэбиний? Ол ата киһи чэ бу айылҕабыт хаамай сүрүн тон айылҕа буоллаҕа дии. Киһини тулалыыр айылҕабыт, эн-мин дэһиибит, ахсааммыт ити олох барыта түүрдүү. Уонна түһүрүннээн ити биир сүһүөхтээх тылларбыт. Тур, бар, кэл, олор ити хайдах даҕаны гыммытын иһин омук өйүттэн санаатыттан суураллан хаалбат төрүт өйдөбүллэр онтуу биһиэнэ түүрдүү. Ол иһин биһи бэйэбитин түүрдэрбит тэнэбит. Сөп. Онтон буллаҕына былчыҥмыт, эппит-сииммит, сирэйбит-харахпыт туох монголлуу диэн буолар сөп. Быһа холоон үс эбэтэр биэс бырыһыана этэргэ ол маннык хоһуйдахха оттон ол киһи кыламаммыт дуу, биибит кылдьыыбыт дуу тоҥус мандьуур тыллара уонна буллаҕына аҕыйах да эмиэ 50 бырыһыаны кыайбат биллибэт төрүттээх тыллар диэн бааллар. Ити Гаврил Попов диир быһылааҕа сөп. Туох диэн монгол тыла саха тылыгар ити мин интэриэһиргээбин балачча хасыһа сылдьыбытым. Уонна мин бииргэ үлэлиир кэллиэгим Уйбаан Хабырыллаев диэн киһи баара. Ол киһими туохтан ырта хасыһан, чэ быһа холоон чэ саха тылын отучча бырыһыана монгол тыла диэн. Ону хаттан кэлэн хааллыбыт, тоҕо биһи монголлар буолан хааллыбыт диэн киһи ыйытар буоллаҕа диэн. Ону маннык буолуон сөп. Хаһан эрэ сахалар төрүттэрэ Орто Азиянан, Киин Азиянан олоро сылдьан баран аргаайды бу хоту диэки саҕарыйан бу үөһэ Байкал күөл таһынан кэлэннэр бу Өлүөнэ сүнньүнэн тахсаннар бу саха сиригэр кэлбиппит диэн. Ол кэлэн иһэн биһиги монгол тыллаах омуктары кытта наһаа күүскэ алтыспыппыт бэрээдэгинэн. Бу биһи тылбытыгар элбэх монгол тыла киирэр диэн отучча бырыһыана буолар сөп. Онтон манна кэлэн бараммыт олохтоох омуктар оттон тоҥус мондьуур тыллаах омуктар буоллаҕа дии. Кинилэртэн кэлэн ылыммыппыт, бэрт кыратык ылыммыппыт диэн сөп. Холобур, монгол тылыгар монгол тылыттан сахаҕа наһаа элбэх туох баар. Ойуулуур-дьүһүннүүр тылбыт чэһэтти уонча бырыһыана туох таһаарбаҕа монгол тыла буолан турар. Холобур, ити маадьаҕар диибит, халтархай диибит, орсоҕор, ардьаҕар, арбаҕар ити биис бүтүннүү барыта холобур монголтан киирэ киирэ сылдьаллар. Киһи сымыйанан эппитин курдук буолар ээ. Аны туран буллаҕына, киһи хаачыстыбатын бэлиэтиир тыллар бааллар. Холобур, мэник-тэник, хаҥыл игин диибит дьэ холобур. Тылбытыгар наһаа элбэх баар дии. Ити буллаҕына эмиэ итинник тылбыт эмиэ баһыйар үксэ буолбатах буоллаҕына хайа охсубут аҥаара холобур монголтан киирии буолар сөп. Аны туран буллаҕына ким Николай Климович Антонов диэн аатырбыт тюрколог баар биллиилээх. Тюрколог кини буллаҕына туох диэн диэбитэ баар. Бу олоҕу-дьаһаҕы оҥостор тылларбыт эмиэ монголтан киириилэр диэн этэн турар. Ол оттон туох диэн холобур дьиэни-уоту тэринэр тыллар кэргэн диэммит, эмээхсин диэммит, күрэ балыс диэммит, ходоҕой диэммит игин ити ити мин наһаа элбэх холобур монголтан киирии тылын итиннэ наһаа элбэх киирээн дьэр. Аны туран буллаҕына бу кэнники өссө хитэ кэпсэтэ иликпин гынан баран соторутааҕыта бу хаҥа наука доктора буолбут Малышева Ниниэль диэн баар кини этэн аһарбыта туох диэн сөхпүт этэ. Наһаа элбэх чахчы монголтан киирии баар эбит аны туран буллаҕына бу дьахтары кытта сыһыаннаах дьахтар бір үлэлиир хамсыыр тугу эрэ тутар хабар айар тутар эйгэтигэр сыһыаннаах наһаа элбэх тыл баар диэн сөхпүтүн кэпсээбитэ. Холобур, чэ, ханнык эр киһи ол былыр маннык уһун баттахтаах, куйахтаах, саабаллаах дьэдьэннии барбат буоллаа диэбит холобур. Дьэдьэммит холобур, чэ, ити дьэдьэн диэби курдук буоллун, чэ, долохоно буоллун, бохсурҕан буоллун, ити ити курдук, чэ, пласпыт эмиэ холобур монголлуу сылдьар диэн ээ. Уонна оттон сүрдээх элбэх аат, сахалыы аат диир ааппыт холобур атын түүр омуктарга суох. Аны туран оннук ааттаах холобур монгол тыллаахтарга баар. Чэ холобур бу миэхэ экрааммар бу Туйаара этин Мгм. Туйаара диэн холобур ити ааппыт буоллун, айталыын буоллун, олоҥхоох тыллар бу симэхсин эмээхсин буоллун, алахчын хотун буоллун. Ити ити мен аһаа барыта олох бүүс-бүтүннүү монгол тыллара айдьаллар сөп. Аны дьиктити диэн туох аа? Бу аныгы монгол тылын тыл тылдьытын арыйан көрөҕүн, онно буллаҕына майгыннаабат курдук. Ол оннугар биһиэнэ буоллаҕына былыргы суругунан монгол тылыгар майгынныыр уонна туохха бу бүрээттэр кинилэригэр майгынныыр. Ити чугас аймахтыы омуктар буоллаҕа дии. Ити майгынныырын туһунан эттим. Онтон буллаҕына чэ тоҥус мондьуур тыллара туохха бааллар. Ити хүрүннээн эбэҥки тыллара эбээн тыла мин түбэһэн көрө иликпин дьүкээгир тыла олох уоҕун кэриэтэ. Онтон ол эбэҥки тыла холобур чэ булка-алка, кыылга-сүөлгэ сыһыаннаах тыллар бааллар уонна биһиэхэ эбэҥки тыллара сир-дойду аатыгар наһаа тарҕанан хаалбыттар. Холобур чэ солоҥдо диэммит буоллун, ити хабыйахаан ыалыкы диэннэрбит буоллуннар. Сир-дойду аатыгар холобур чэ туох да хара баһаам Горнайга Солоҕоон диэн дэриэбинэ баар, Кугда диэннэр бааллар Чурапчыга Мындаҕаайыга. Ити холобур эмиэ ити тоҥус мандьуур тыллартан киирбиттэр. Сөп ону туох диэн. Били нуучча ыраахтааҕытын саҕана холобур ханнык эрэ үйэҕэ уон ахсыс уон тохсус үйэ холобур чэ бу при дворе царе императора ду мода курдук холобур чэ туох киирэр дии француз тыла киирэн ааһар ньиэмэс тыла киирэр били элита барыта моднайбын дэнэр киһи оннук французтуу билбэтэ кыбыстыылаах уол курдук буолар дии Холобур, монгол тыла саха тылыгар эмиэ ол курдук муода курдук олус күүскэ киирэн баран иҥэн хаалбыт буолуон сөп диэн быһаарыллар сөп. Аны туран Дьулустаан туох диэбитий ити туох диэн этэй? А тоҕо атын түүрдэри өйдөспөппүтүй диэн баар дии. Итиннэ оттон биллэн турар биһиги олохпут укулаата уонна оттон олорор сирбит дьайар була туох да аһаарбаҕа суох. Саха тыла атын уопсай түүр маассатыттан хаһан эрэ ол ону сүүйэлэр иннинэ өссө араҕыстаҕа дии. Наһаа эрдэ арахсан барбыт буолан, биһиги бэйэбит бүөм иһиргэ, чөкө иһиргэ кэлэн олорбут буоламмыт тылбыт. олох былыргы уонна архаичнай форматын тута сылдьар диэннэр оттон атын учуонайдар бары бэлиэтииллэр, ол туһунан наһаа элбэхтик этэллэр, суруйаллар. Ону биһиги оттон бу тылбытыгар баар дифтоннарбыт, уһатыылаах аһаҕас дорҕооннорбут, тыл ортотугар турар били ты буукубабыт сорохтор киинэ ый буолар, зы буолар өссө итинник бара турар дии. Холобур, атах биһиги атах диир буоллахпыта кимнээр адах дииллэр, айах дииллэр буоллаҕына биһиэхэ ити ты буквабыт холор эмиэ туох дииллэр ити эмиэ былыргы көстүүнү хайыыллар дииллэр уонна биһиги тылбыт ити ордук бэһис ахсыс үйэлэргэ ити Орхон Енисей өрүстэр тардыыларынан хаалбыт былыргы мэҥэ таастар уруктарыгар ордук чугас диэннэр быһаараллар сөп. Онтон дьэ тылбыт тылбыт туһунан кылгастык эттэххэ ити курдук сөп. Ол аата дьардьамата түүрдүү, онтон этэ-сиинэ барыта холобур монголлуу. Биһиги монгол тыллаах омуктары кытта холобур сүһүөх-сүһүөх кэлэн алтыспыппыт, бииргэ олорбуппут, ылыммыппыт суотугар сыыйа-баайа манна айаннаан кэлиэхпит тылбыт оннук үөскээбит диэн. Сөп. Аны туран буллаҕына генетика тугу тэрийдэ? Биһиги түүрдэрбит диибит, ол гынан баран генетика диэн олох тус, олох туспатыны кэпсиир эп. Холобур, мин буллаҕа иһин үлэм чэрчитэ суруналыыспын буоллаҕа дии. Араас генетиктары кытта кэпсэппитим. Холобур, кинилэр буоллаҕына туох дииллэр? Саха хайдан кэлбит хронологията олох көһөҥө барыта биир дьон диир. Ол аата биир аймахтар Поповтар ду Ньукулаайаптар ду маннык тутуһан баран суулаһан кэлбиттэрин курдук биир киһи аймах дииллэр сөп. Кинилэр буоллаҕына аны өссө туох дииллэр? Неолит эратыттан саҕалаан баччааҥҥа диэри улахан туох даҕаны атын омуктары кытта холбоспокко, булкуспакка биир киһи курдук суулаһа сылдьыбыт дьоннор диэн ааттыыллар сөп. Аны буллаҕына туох дииллэр? Аны туран буллаҕына молекулярнай генетика били чинчийээччилэрэ этэллэринэн хаамай чугас омуктар биһиэхэ бу монголлар даҕаны, чукчалар даҕаны, дьүкээгирдэр даҕаны буолбаккалар, тувалар уонна хакастар уонна эбэҥкилэр дииллэр. Аны туран туох диэн эр дьоммут биһиэнэ геннара буоллаҕына индоевропалыы буоллаҕына дьахталларбыт киэнэ кимнээх баалларый? Кытайдар бааллар, монголлар бааллар уонна эбэҥкилэр бааллар диэн. Ити омуктар геннэригэр чугастар дииллэр холобур. Дьикти уодахта холобур. Аны буллаҕына саха эр киһитин туга? Саха эр киһитэ маннык эр дьоннор Y хромосома диэни утумнуулар дии. Эр дьон утумнуур Y хромосомаларын N1, S1 диэн гаплогруппалара саха эр дьонугар 100 бырыһыаныгар бараларыгар баар. Бачча 99 бырыһыаныгар баар. Ол аата саха эр дьоно бары биир киһиттэн үөскээбиттэр диэн өйдөбүл тахсан кэлэр. Итини буоллаҕына ити Хахаҕа номох баар дии. Били Эллэй Боотуртан бары биир киһиттэн үөскээбиппит диибит. Холобур, ол киһини биһиннэ номохпут холобур биир киһиттэн үөскээбиппит диибит итиннэ холобур эмиэ даҕаны сөп курдук сөп. Аны туран буоллаҕына ол сүүсчэ сүүсчэ бырыһыан эр киһиэхэ баар буоллаҕына ити курдук частоталаах ол гынан баран быдан намыһах холобур 56 бырыһыан частоталаах гаплогруппалаах биһиэхэ майгынныыр омуктар финнэр бааллар, саамнар бааллар уонна балт омуктара бааллар. Итиҥ олорор омуктар. Сөп. Олор саамай холобур биллэр холобур бэрэстэбиитэллэрэ Урюликтар уонна театрбыт Литовские князья диэннэр. Судургутук эттэххэ биһиги ол финнэрдээҕэр, ол саамнардааҕар, ол нууччалардааҕар быдан нууччаларбыт уонна индоевропалыы хааннаахпыт диэннэр ити. Холобур, быһаарыахха сөп. Дьикти батта холобур. Генетика диэн биһи тылбыт ол монголлуу диилэробут, түүрдүү диилэробут гынан баран генетикабыт олох атын этэн таһаарар сөп. Аны буоллаҕына арҕааҥҥы Хотугулуу арҕааҥҥы Кытайга били Таримская впадина диэн баар. Тарим намтала диэнтэн урут мумиялары хостоон таһаарбыттара. Ол буллаҕына мумиялар буллаҕына генетика таһымынан чэчиэн көрбүттэрэ индоевропалыы хааннаахтар этэ. Онтон олору эс маннык ырыппыттара кинилэр буоллаҕына ордук хинди омугар уонна сахаларга геннара чугас диэн. Монголоидтар игин буолбатахтар, кинилэр Кытай аймахтара буолбатахтар, ордук бу индустарга уонна биһиэхэ чугастар. Онон буоллаҕына холобур биһиги ол эмиэ арийдарбыт эмиэ дэниэхпитин сөп. Итини холобур ол Фефилова диэн эмиэ аатырбыт генетик учуонай эмиэ иннэ диир. Онон быһа холоон ити курдук буолар. Аны туран буллаҕына, саха сүөһүтэ ханна даҕаны аан дойдуга суох диэн этэбит. Саха сүөһүтэ эмиэ хаамай былыргы сүөһү диибит. Ону эмиэ ити генетика таһыма чакаас, холобур дакаастаан турар. Итини буллаҕына Зоя Иванова диэн уонна Юка Хантинен диэн эмиэ учуонайдар саха ынаҕын генетикатын чинчийэн көрөн бараннар, бу саха ынаҕа биһиги эрабыт иннинэ 10,9 тыһыынча сыл анараа өттүгэр бу билиҥҥи Турция иһигэр Чаяни уонна ким диэн этэй? Даджа диэн дэриэбинэлэргэ үөс аан бастаан киһи аймах дьиэтиппит туур оҕуһун геныгар олох 90-уонча бырыһыан сөп түбэһэр диэн холобур. Онон ити биһиги омук дириҥ историябытын быһаарар. Генетиктэр этэллэрин кытта сөбүлэһэр буоллаххына ол биһиги дьоммут түҥ былыр өссө хаһыс үйэлэрэ мин үйэлэринэн быһаарбаппын буолла. Африкаттан ханан эрэ тахсан ити үөһээ ити Турция иһэригэр олохсуйан баран онтон сүөһүлэрин сиэппитинэн ити Азия дойдуларынан айаннаан бу саха иһэригэр кэлбит омук буолуохпутун сөп диэн. Бириэмэм төһө буолла? Төһө кэпсиибин өссө? Бара турабын дуу? Иккис суруйдум эйиэхэ үс мүнүүтэ хаалла диэн. Аа, то чэ, үс мүнүүтэ чэ, бу холан ити курдук диэн чэ. Сөп, оччоҕо ыйытыыларга киирэбит? Дириҥэтэн төһө баҕарар барыахха сөп ээ. Киириэххэ. Дьэрэ, Альберт дьэ интириэһинэй кэпсэтии буолла дии. Бу эн эттин дии монгол тыллара элбэхтэр эбит, маннык эбит. Онтон уопсайынан көрдөххө, бу билиҥҥи саха тылбытыгар хас бырыһыан түүр баарый, монгол баарый, тоҥус манчжур тыла баарый диэн эттэххэ хайдах буоларый? Маннык сөп. Түүр тыла, түүрбүт тыла 60 бырыһыан. Сөп. Монгол тыла 30 бырыһыан. Тоҥус манчжур тыла 3,5 бырыһыан диэххэ сөп. Уоннааҕыта ити хаалбыт аҕыйах бырыһыана эмиэ 5 бырыһыан курдук ити биллибэт төрүттээх тыл диэн. Сөп. Доҕоттор, ким ыйытыылааҕый Альбертан? Наһаа үчүгэйдик көрөн олорор дьоннор бааллар. Иван, дьэрэ, Ону ыйыт. ити холобур холобурдуубун да диэбит холобуруобуна миэхэ миэхэ туйаара эрэ көстөр бу ол иһин холобур туох диибит олоҥхоҕо барытыгар туйаарыма куо хайаан даҕаны туналҕаннаах ньуурдаах туйаарыма куо диэн буолар дии Туналҕан диэн туох эрэ сырдаан көстөр туох эрэ сырдык диэн ойууланар буолта дии. Онтон буллаҕына монгол тылыгар бу туйа диэн сырдык ньуурдаах диэн тылбаастанар холобур. Онон ити эпитетигэр бу барытыгар ол кини туналҕаннаах буолара бу итинник көстөн кэлэр холобур. Мин туох диэн этэбин да холобур Туйаара диэн бэйэм ааппын маннык диэн быһаарабын. Туйаарыма уонна Туйаара диэн олох атын атыттар диэн ааттар. Һэп холобур Туйаарыма диэн орто дойду маннык дьахтарын бэлиэтэ, кини били орто дойдуга олорор буоллаа диэн. Онтон били Туйаарыма ханна да барыма олор диэн этэр. Онтон Туйаара диэн били үөһэ көтө сылдьар диэн. Олох атын атын өрүттээх буоллахтар. Барыма, туйаарыма диэн. Туйаара диэн атын хаоска. Олох оннук буолбатах. Аны буолбатах диэн. Үрдүк ньурдаах маҕан сирэйдээх кыраһыабай дьахтар диэн тылбаастан. Аны туран холобур дьиэ кэргэн да дьиэ кэргэн диибит дии. Холобур кэргэн диэн тугуй холобур ким билэрий хантан түүрдэргэ уоҕа. Ити буоллаҕына эмиэ монголларга баар. Монгол тылыгар буолан гер диэн гер диэн дьиэ диэн суолталаах. Гэргэн диэн кинилэргэ дьиэтээҕилэрим диэн буолар холобур. Семен холобур чэ бэйэм инник олох тыһыынчата тахса тылы булбутум онон киһи төһө баҕарар инник бара туруон сөп диэбит курдук. Сөп. Бу эйиттэн булланы Иван ыйыталаһан баҕарар. Иван эйиэхэ тылы биэрэбин. Махтал. Здраволарым, үчүгэй. Туох ити биири биири түргэнник комментарийдаан аны биир ыйытыы биэриэхпин баҕарабын. Ити Дыбо диэн аатырбыт билиҥҥи тюрколог баар туохха гуманитарнай институкка Онно да буо. институкка буотах туохха. РАН Институт языкознания кини буоллаҕына үчүгэй баайдык эппитиэтин монгол тыллара тоҕо наһаа элбэхтэри саха тылыгар диэҥҥэ онно буоллаҕына дьон нууччалыы эттэххэ туох диэбитэ Якуты пережили какой-то очень длительный период тюрко-монгольского двуязычия диэн. Ол холобура биһиги билигин сахалар бары нууччалыы билэллэр, сахалар бары сахалыы, бары буолбакка сахалыы билэллэр да. Ол иһин ити кэнниттэн холобура туох эрэ атын уларыйыы буолан хааллаҕына биһиэхэ оруобуна буолан хаалыа. Тюркский язык, наводненный какими-то непонятными славянизмами там, и так далее. Курдук. Ол иһин Инник хас да үйэ икки тыл бииргэ сылдьан, просто муода эрэ буолбакка, французскай тыл холобура нуучча тылыгар оннук улахан сабыдыал оҥорботоҕо. Тоҕо диэтэргин кини били маннык ханнык эрэ туох эрэ аастаҕа дии. Какой-то пласт только населения владел этим французским языком. Хорошо. Бу буоллаҕына Дебо этэринэн сахалар бүтүннүү бары биир монгол тылын аһаарбыттара, уонна бүтүннүү бары атын түүр тылын аһаарбыттара. Ол иһин ол буккуллаа ылан Оннук саха тыл үөскээн хаалбыт, буккаас тыл диэн. Били туохтара холобура туохтара кытта тэҥниэххэ сөп. Пиджиннэр бааллар дии. Карибскай арыыларга туохтарга эрэ смешанные языки. Оннук холобура ити хара дьоннор английскайда хаҥаран уонна бэйэлэрин тыллара хаалан хаалбыттарын оннук пиджин тыла курдук креольский язык диэн эппитэ. Ити биир, онтон Альбертан ыйытыым буолан миэнэ маннык ити үчүгэй баҕайытык бастаан саҥараргар эттиҥ дии. Бу сахалыы билэбин, турок тылын үөрэппитим, алтай тылын үөрэппитим уонна ити архонскай тылы эмиэ үөрэппитим диэн. Мин эмиэ оннук үөрэппитим, только миэнэ иккис тылым татаар тыла. Ол иһин буоллаҕына ити кэнниттэн мин көрөн бараммын тугу бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Ити архонскай тыл былыргы, да, ити памятниктар тыллара. Анараа тылларга, татаар тылыгар, турок тылыгар, алтай тылыгар быдан чугас биһиэннээҕэр. Именно фонетиката, бу уопсан словообразованиета кинилэргэ чугас. Ол аата холобура, орхон тылын эн маннык татаардыы уонна турактыы билэр киһи маннык ааҕаҥҥын примерно өйдүүгүн. Онтон сахалыы билэр киһи ол орхон тылын ааҕан хатаан тугу да өйдөөбөт. Уонна фонетическай маннык туга уларыйыыта, ол аата саха тыла ити орхон тыла үөскүөн иннинэ арахсыбыт сөп ити тохтуммута мин бэйэм өйдүүрбүнэн. Ол иһин мин эйиттэн ыйытыым диэн эн тоҕо холобур бэйэҥ эмиэ эттиҥ дии саха тыла былыргы диэн өйдөбүлүҥ эн эйиэхэ туох ити били именно фонетическай туга проявление этэ да тоҕо диэтэргэ мин санаабар буоллаҕына хас биирдии тыл конечно уларыйа турар просто биһиэнэ быдан уларыйбыт диэн этэбин итинтэ. Ол иһин биһи маннык именно былыргы произношениены тутан хааллыбыт диир кыахпыт суох диэн. Оннук ыйытыылаахпын. Махтал. Ити быллаҕында мин эппитим дии, мин анаан аҕыс хаһыспатаҕым диэбитим. Мен билим таһыма дьарыктамматаҕым гынан баран миһиним балачча аахтаҕым дьэ холобура. Онно Үс бүтүннүү учуонайдар чэ 100 бырыһыаннара буолбатах буолан 90 бырыһыаннара барыта саха тыла саамай былыргы уонна бу түүр тылын саамай архаичнай форматын илдьэ сылдьар диэн киһи барыта этэр. Мин ону буллаҕына оттон кинилэри утарар даҕаны хайыыр да быраабым суох. Кинилэртэн үөрэппит туохтар буоллаҕа дии холобур. Учуонайдар буоллаҕа дии. Онон буллаҕына холобур тоҕо майгыннаабаттарый диэҥҥэ ити этэбин мин. Биһиэнэ буллаҕына түүр тылын уопсай маассатыттан олох эрдэ арахсаннар бу чуваш тыла уонна саха тыла атын кимнээххэ даҕаны майгыннаабаттар. Биһиэннэрэ буллаҕына архаичнай формалары илдьэ сылдьаллар уонна буллана туохтарга Орхон Енисей мэҥэ таастарыгар баар суруктарга туохтарына ис хоһооннорунан этиилэрин тутулларынан диэн бу өссө ким Баскаков эмиэ этэн турар холобур. Радловка эмиэ баар этэ холобур. Онон мин кинилэри кытта мөккүөр тугум суох холобур. Сөп. Наһаа да биһигини өйдөөбөттөр. Сөп. Оччоҕо саһылгыы барабыт. Бу Дьулустаан илиитэ уунан олорор. Дьулустаан. Мин маннык диэн ыйытыылаахпын. Альберт Дороба. Бу Асука сториска биир подругабар көрөн ааспытым. Кини бэйэтэ улан Баатарга олорор. Билигин дьиэ кэргэнин кытары. Онно оҕолоро эмиэ били оскуолаҕа үөрэнэллэр буоллаа дии, монгол оҕолорун кытары. Онно интэриэһинэй диэн кини элбэх ойуун диэн аат араспаанньалаах оҕолор бааллар үһү. Ону бэйэтэ кини туох диэн оннук оннук ону бэйэтэ быһаарарынан монголлар ойуун диэни мудрый диэн тылбаас антон мудрый диэн өйдөбүлгэ туһаналлар үһү. Ону эмиэ эн этэн аһардын диэти холобура аан алахчын уонна итэҕэлгэ сыһыаннаах элбэх тыллар монгол тылыттан силистээхтэр быһыылаах диэн ол туох хайдах быһаарыахха сөбүй ол дьыаланы? Ойуун диэни дуу, тугу дуу? Ойуун да диэни уонна атын ол итэҕэлгэ анал сыһыаннаах тыллар монголлуу үгүс буолаллара. Так, ити буоллаҕына оттон туох диэххэ сөбө буолуо? Ойуун диэни төрдүн төбөтүн бу диэн эмиэ ким даҕаны быһааран эппитин мин ааҕа даҕаны, истэ даҕаны иликпин. Ол гынан баран туох диэн буолааччы диэн Эллэй саха төрдө Эллэй Боотур дииллэр дии. Эллэйи буллаҕына бу браской омук дииллэр, бу бүрээт худугуду эттэххэ билигинэн бүрээт буллаҕа дии. Монгол тыллаах омук дииллэр. Кини көһөн кэлэн баран омоойго кэлэр, кыыһын ойох ылар уонна буллаҕына дьиэни-уоту, күрүөнү-хаһааны, ыһыаҕы тэрийэр эптэ. Уонна бастакы айыы ойуунун кини Эллэй Боотур буолар дииллэр. Итиннэ кырдьык ылан көрдөххө бу ол аата саха итэҕэлгэ сыһыаннаах саамай сүрүн туга тэрээһинэ ыһыаҕа бу Эллэй төрүттээбит буоллаҕына монгол, бүрээт килистээх мутуктаах. Ону кытта сыһыаннаах буолуохтаах бу. Туох да аһарбаҕа суох. Сөп, Альберт уонна эйиэхэ бүтэһик ыйытыы халан дьэрэ. Миэхэ маннык ыйытыы да буолбатах, быһаарыы диэххэ дуу, реплика курдук баар. Ити билигин Альберт эппитигэр баҕар дьон сыыһа өйдүөхтэрэ диэн дьахталларбыт ханнык эрэ атын омуктар эбит, эр дьоммут буоллаҕына отойдаҕына атын омуктар эбит диэн. Дьиҥэр, ити естественнай научнай көрүүнэн итинник буолбатах. Хас биирдии киһиэхэ ийэтин уонна аҕатын гена биир тэҥ сылдьаллар. Эп Ол гынан баран ити чинчийиилэр чинчийиилэргэ генетиктэр били бэлиэлээх геннары хайаан булан ылаллар. Ол аата буоллаҕына тугунан эрэ уратылаах. Онон холобура Эн хос-хос-хос-хос-хос эһэҥ күөх харахтаах буоллаҕына, эн күөх харахтаах буоллаххына, эн киниттэн ол признагы утумнаабыккын. Ол гынан баран, чэ холобура, ол хос-хос-хос эһэҥ эн өбүгэлэргиттэн 32 дуу, 64 дуу киһиттэн биирдэстэрэ эрэ буоллаҕа дии. Ол дьонтон эн тэҥҥэ геннарын илдьэ сылдьаҕын, барыларыттан ылбыт, ылбыт геннаргын. Ол иһин буоллаҕына, итини биһиги ген, генетическэй чинчийиилэри буквально маннык көбүс көнөтүк ол мин онтон төрүттээхпин диир кыахпыт суох диэн этээри гынабын, ону дьону тиһэр этээри гынабын. Ол биир күөх харахтаах эһээҕиттэн эн 32 32 гыммыт биирин ылаҕын, өссө атын 31 киһиттэн атын гендерин ылбыккын. Ол оннуккун эмиэ дьаһайдьаҕын. Ол дьон сыдьааннара эмиэ буолаҕын диэн ити быһааран этэн кэбиһиэхпин баҕардым. Хөп, онон буоллаҕына дьахталларбыт даҕаны эр дьоннорбут даҕаны туспа омук буолбатахтар диэн. Сөп. Ото халын оннук буолла быраас ыйын киһи буолан ону барытын сөпкө быһаарды. Сөп, уонна өссө хаамай бүтэһик ыйытыы буолар. Эллэй тоҕо суругун бичигин уга түһэрбитэ диэн ыйыппыттар. Оннотон бу ыйытыыны мин санаабар хас да киһиттэн ыйытыахха сөп, бу Альбертан эппиэттиэххэ сөп, онтон өссө сурук бичик туһунан биһиэхэ бу үһүс спикербит эмиэ кэпсиэҕэ, ону бу эппиэттээ бэйэҥ тоҕо оннук дии саныыгын. Кэлэн Оннук иһэн диэн баар. Эллэй тоҕус уругун ууга түһэрбитин мин, конечно, кинин бигэ сылдьыбытым буоллар, баҕар көрүөм эбитэ буолуо гынан баран туох буолла Туох диэн, сурук диэн былыр-былыргаттан элиитэ эрэ бас билэр, бас билиэ да, хатыыр билэр эйгэтэ Ини буоллаҕына холобур ол Эллэй сылгыһыта дуу, от охсооччута дуу бас кини билбэт, онно сыһыана суох. Ону буоллаҕына идэлээх ол ойууннар дуу, хайааччы полководецтар дуу, баһылыктар эрэ бас билэллэр. Онон холобур кини кэлэн баран ити утум салҕаммакка быстан хаалбыт буолуон сөп. Ол гынан баран оттон бу урууна хуругун, руника хуругун бэлиэлэрин хаха сириттэн балаччаҕаны булаллар, ыҥыыр да сирэйиттэн булаллар, туспа малтан-салтан да булаллар. Ити холобур хотугу Чэлгиэрийэҕэ да буоллун, ити курдук син биирдиилээн дөрүн-дөрүн холобур көстөллөр. Онон. Чисто ити умнуллан хаалбыт буолуон сөп. Ол кэлэн иһэн ууга түһэрбит дуу, ханнар умнан хаалларан да кэбиспит диэн буолбатах. Туйаара Аха. мин кыратык этэбин дуо? Дьэрэ? Биир мүнүүтэ биэриэххит дуо диэн. Ити бу иннинээҕи кэпсэтиигэ ити хойутаан киирдим сөп. Ону тугу истэн хаалбыппар кыратык комментарий бу иннинээҕи кэпсэтиигэ сөп. Ити Эллэй Боотур Монгол диэн итиннэ кыратык көннөрөн биэриэхпин баҕарабын ити. Эллэй Боотур уопсайынан сахаларга уонна түүрдүү компанияны көрдөрөр диэнинэн биллэр сөп. Биһиги эрэ биһиэхэ эрэ баар буолбатах, араас атын түүрдэргэ эмиэ көстөр эбит. Мин эт кулгаахпынан холобура Алтайдарга арыый атын ааттаах, ол гынан баран сюжета эмиэ итинниги истэн турардаахпын сөп. Онон ыһыах ыһар иҥин диэн үгүс лексика өттүнэн көрдөххүнэ ити түүрдүү Сачок-сач диэн былыргы түүр тылдьытыгар киирэ сылдьар. Ыһыах ыс диэн бары түүр тылларыгар үгүстэригэр киирэ сылдьар, ол гынан баран олох маннык ыһыах диэн буолбакка кимнээххэ эрэ уруу терминэ, уруу ыһар игин термин буолан сөп. Сөп. Ол быыһыгар ити шаманизм диэни ыйыппыттара дии. Ону шаманизм монгол тылыттан саха тылыгар, саха тылын сахалар итэҕэллэригэр Наһаа элбэх маннык араас туох баар, элеменнэр бааллар. Олор быыстарыгар шаманизм диэн эмиэ туһунан киирэ сылдьар. Ыһыах тыла туспа, шаманизм тыла туспа. Ол шаманизмҥа элбэх монгол тыла киирэ сылдьар. Сөп, мен хайда эрэ маннык маннык какой-то вот слой лексики курдук сылдьар. Сөп. Иккиһинэн элита тыла диэн элита тыла диэҥҥэ маннык этиэхпин баҕарабын Николай Климович Язычие диэн бары билинэллэр, үгүстэрэ. Саха, монгол тыла двуязычие өр баай олорбуттара. Ол гынан баран элита тыла иһин биир били түүр тыла буолуохтаах. Тоҕо диэтэххинэ, онтон Николай Климович Антонов быһаарбытынан бу төттөрүтүн кыаммат, оҕус туох социальнай өттүнэн дьадаҥы, кыаммат иҥин өттүнэн араҥата монгол тыллаахтарын буолуон син диэбитэ. Ону кини наһаа элбэх ыарыыны, куһаҕаны, туох эрэ киһи куһаҕан хадаар майгытын игин ол эдэр маннык отрицательнай өттүгэр ордук элбэх монгол тылыттан маннык параллель баар диэн кини быһаарар. Сөп, үсүһүнэн тоҕо өйдөспөппүтүй диэн ыйытыы баар этэ манна Биллэн турар, архаичный элементы ханнык баҕарар түүр тыла биһиэхэ архаама архаичный элементы бааллар диэн этэллэр. Учуонай барыта билинэр саха тылыгар саха тыла эрдэ арахсан барбыт, ол иһин наһаа олох архаичный элементы диэн бары бэлиэтииллэр. Ону кытары, ону кытары учуонай барыта наһаа элбэх инновация саха тылыгар баар диэн. Ол аата саха тыла бэйэтэ туһунан олорон эрэ ис-иһиттэн, бэйэтэ бэйэтиттэн маннык үөскэтэн-үөскэтэн билигин саха тыла хаама элбэх сыһыарыылаах атын түүр тылларыттан. Ол иһин биһиги билиҥҥи туурак да тылын, ити кыпчаактартан дьэ ити татаар тылын эппиттэрэ да олору кытта тэҥнээтэххинэ биһи тылбыт хайдах уһун баайы курдук көстөр наар. Сөп уонна оттон үсүһүнэн бу Саха тыла атын тыллартан тоҕо уратыный диэҥҥэ үһүс тугу бэлиэтиэххэ наада бу монгол тылын сабыдыалын сабыдыала биһиэхэ хаама улахан этэ дииллэр. Бастатан туран, монгол тылын иннинэ өссө тоҥус маньчжур тылларын ити Байкал аттыгар сылдьан тоҥус маньчжур тылларын кытары эмиэ наһаа өр бииргэ олороннор дорҕоон тиһигэр улахан уларыйыылар тахсыбыттар да Ити Казахстаҥҥа иһирдьааччылар билэргит буолуо татаар тылын итин үөрэппит ити оҕо баар эбит дии. Бастыыр ыс биһиэхэ суох дии. Казахстаҥҥа маҕаһыыҥҥа киирэҕин уонна бары сүт диэн батта үүт диэннэрэ. Ити бары түүр тылларыгар барыларыгар инник сүт диэнэ, биһиэхэ эрэ үүт диэн. Барыларыгар суф эбэтэр суу диэн, уу диэннэр, биһиэхэ эрэ уу диэн. Ити бастыыр ыс дорҕооммутун ити Байкал аттыгар сылдьан тоҥус маньчжур тылларын кытары өр олорбут туохпут бэлиэтэ диэннэр учуонайдар оннук сабаҕалыыллар. Онно сылдьан түһэрэн кэбиспиппит. Ол иһин бастакы улахан уратыбыт ол, ол кэнниттэн иккис улахан уратыбыт монгол тылын сабыдыалыгар ол бастыыры саҥаттан киирэр, билигин бар иһин биир туттабыт дии саха тылыгар бастыырыс дорҕоону. Да, чы дорҕооннор тиллэн кэлэллэр. Ол иһин инник фонетикатыгар улахан уларыйыылар буолбут буоланнар, саха тылын фонетикатын, дорҕоонун уларыйыытын үөрэтии бу атын түүр тыллар историяларын, монгол тылларын историяларын үөрэтэргэ эмиэ бэйэтэ туһунан критерий курдук. Инньэ диэн маннык бэлиэтээн этээри гыммытым. Ырыа уонна элита тылын туһунан. Махтал.